Pamiarsa, program vaksinasi COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan katincapang, pamekas sane katujuang majeng angga pariwisata. Sane mangkin langkungan 900 diri angga pariwisata saha krama ring wewidangan Lovina ngamolihang vaksinasi. Vaksinasi COVID-19 sane katujuang majeng angga pariwisata miwah krama ring wewidangan irika, kapusatang ring Pantai Binaria Lovina, antuk langkungan 900 diri angga pariwisata ngamolihang vaksinasi. Wilangan inucap nglangkungin saking wilangan sane kausulang olih desa irika. Kepala Desa Kalibukbuk Gede Suken latarang, sujatinnyane paiketan saking desa sampun ngusulang 2.500 diri krama ring wewidangan Lovina antuk nrima vaksinasi. Nanging wau makatah 900 diri sane sida nrima vaksin. Yadiastun punika, paiketan dane optimis ring bulan Juni warsa 2021, samian krama sane jenek ring Lovina sampun prasida kavaksinasi. Paiketan dane ngwewehin, pamekas ring galahe mangkin, vaksinasi katujuang majeng krama sane mayusa produktif sawatara 16 kantos 40 warsa. Program vaksinasi puniki taler pinaka wentuk utsaha ngeniang Lovina nuju zona hijau, sangkaning Lovina kadadosang sentra pariwisata ring Kabupaten Buleleng. 400 sasaran yang harusnya. Kalau melihat jenjang usia, baik dari umur 18 tahun hingga ke 59 tahun. Karena lansia sudah juga ditangani dari Dinas Kesehatan dengan prioritas, sehingga sasaran kita ada 2.400 yang produktif, yang boleh dikatakan usia yang memang harus kita lakukan. Karena apa pun bentuknya, mereka itu sudah pergerakannya mereka ke pariwisata, sudah ada baik pemandu, sebagai pedagang, karyawan, dan Ngantos mangkin, paiketan saking desa kantun nyantosang kuota vaksin saking pemerintah. Rauh mangkin ring wewidangan Lovina muatang langkungan 1.500 vial vaksin, mangda sida manggihin Lovina zona hijau. Komang Yuda, Bali TV.